Так, двое. Ракетами, минами бомбили мирных граждан. Тут по селу очень много домов нету, вообще тосла сгоревшая. Авиабомбами попадали на мирных граждан. В итоге, к чему я это все говорю, в те же ямы бомбовые похоронены ихние же, не похоронены, зарыты ихние же солдаты, которые к нам пришли автоматом. Тут це БМП, так? Да, БМП-2. И что с ним сталося? Не доехало, поломалось. Не розірвані боєприпаси. Обережно. И скільки тут таких? Ну то за третій день бою 5 штук їх положили. Це у них башню отриває, коли боєкомплект починає детонувати. Це вже вони так розлітаються та розкладаються. Путін чим думав, коли не, вони, смотри, не підриваються, це ж собі. А двойною.